¿Qué tal? Acá tenemos una vinera que tiene el problema. ¿Escuchan eso? Hace ese sonido de oscilación y suena ps, ps, y cuando comienza a funcionar en bajo voltaje. ¡Concha tu madre! Bueno, la situación es que hace eso, oscila la fuente. Pero lo importante que hice acá es lubricar estos dos de acá, ¿ya? También hay que... Ahí está sonando, ¿eh? Cuando llega a la temperatura comienza a chillar de ese modo. Luego, lo siguiente es que hay que limpiar la celda, ¿no? Cambiarle la pasta. Ahora, este chillido, lo que me he dado cuenta es que ha hecho más chillido en... ¿Ven? Ahí está. Hace un chillido al inicio. Y posiblemente se vaya a malograr la tarjeta, ¿no? Pero, ¿por qué hace el chillido? Aquí tenemos otra vinera, de la cual es una más pequeña. Esa de que les he mostrado es una vinera más grande. Y cuando lo conectaba a esta, hacía un chillido mucho más fuerte. Al parecer es la celda la que le produce ese problema del chillido. Es la celda. Pero a la vez la tarjeta también está vieja. Así que hay que cambiarle la tarjeta por si acaso. Hay que cambiarle la tarjeta. Ahora esta tarjeta la venden. La venden en AliExpress. Está como 86 soles más 68 de envío. Entonces sí las venden. Después de eso, nada más. Estos condensadores son los que se... Por esta razón que es que se malogra con los condensadores. Tú tienes que cambiarle los condensadores al año, a los 2 años. Si esperas más tiempo, esto se llega a malograr. Acá tengo otra tarjeta que cuando vino que no prendía, estaba acá los condensadores gastados ya. Entonces se le cambió el 13005D, los diodos porque estaba cruzado, y en este caso no tenía las resistencias malas, ¿no? Se cambió estas resistencias, estos diodos de acá también. Lo conecté y explotó. O sea, al inicio lo haces con tu foco de prueba, funciona un momentito, un segundo, y luego ya pum, se cruza esto. Al parecer puede estar mal estos dos. Uno de estos dos de acá está malogrado. Normalmente se malogra casi siempre. Entonces ese es el detalle. Y no hay manera de saberlo sin un inductómetro, ¿no? O medidor de inductancia. Entonces, y cuando se malogra esto ya, difícil. Lo cambias, lo arreglas, todo, vuelve a fallar. Es por una razón muy extraña, vuelve a fallar. Esa es la situación, ¿ya? Así que, nada, solo queda comprar tarjeta. Saludos. Me sigue chillando, pero acá chilla menos, pues. Así que lo voy a dejar con este acá.